Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita akan sambung Al-Quran kefahaman bagi surah Al-Bayyinah. Kita akan sambung pada ayat yang ketiga. Fiha kutubun qayyimah. Di dalamnya terdapat isi kitab-kitab yang lurus. Menurut tafsir Ibn Katsir, isi-isi yang lurus itu adalah lembaran-lembaran yang disucikan terdapat dalam kitab dari Allah yang berharga, adil lagi lurus. Tiada satu kesalahan pun yang ada, kerana kitab ni di sisi Allah. Di situ tak ada kesalahan. Itulah yang dimaksudkan dengan lurus. Qatadah ni ahli tafsir mengatakan seorang rasul dari Allah iaitu Muhammad yang membacakan lembaran-lembaran yang disucikan oleh siapa? Allah. Ini yang dimaksudkan dengan lurus, lurus tersebut. Kita tengok ayat yang keempat. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةِ. Dan tidaklah berpecah belah ahli kitab melainkan sesudah datang kepada mereka bukti yang nyata. Dalam tafsir Ibn Katsir, Imam Ibn Katsir mengatakan makna apa yang disebutkan dalam ayat lain melalui ayat yang lain. Ayat lain menafsirkan ayat ini. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِي تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Dan janganlah kalian menyerupai orang-orang yang bercerai-berai dan berselisih sesudah datang keterangan kepada mereka. Mereka itulah orang yang mendapat siksa yang berat. Orang yang mendapat siksa yang berat adalah orang yang berselisih di kalangan mereka. Yang dimaksudkan oleh ayat ialah menceritakan tentang keadaan ahli kitab yang ada dulu. Sesudah Allah tegakkan hujah dan bukti, mereka tetap nak bercerai-berai juga. Mereka tetap nak berselisih juga. Ini adalah kerana apa? Mereka takwil oleh Allah dalam kitab-kitab mereka. Dalam hal ini akibat mereka ada sifat apa? Sifat bercerai-berai, dan menjadi golongan yang banyak. Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan dari jalur anal yahudu ikhtalafu ala ihda wa sab'ina firqah wa anna nasara ikhtalafu ala al-ithnaitain wa sab'ina firqah وستفرق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة قالوا من هم يا رسول الله قال ما أنا عليه وأصحابي. Sesungguhnya kaum Yahudi berpecah menjadi 70, satu golongan, dan orang-orang Nasrani berpecah menjadi 72, dan umat ini akan berpecah menjadi 73. Semuanya dalam neraka kecuali satu. Para sahabat tanya, siapa yang satu tu ya Rasulullah? Rasulullah jawab, iaitulah golongan yang mengikutku, apa yang aku kerjakan olehku dan para sahabat. Ini yang golongan yang bukan dikira berpecah, golongan ikut Nabi dan para sahabat. Ayat yang kelima, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Padahal mereka telah diperintah kecuali agar menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan dalam menjalankan agama yang lurus, agar mereka mendirikan salat dan menunaikan zakat, dan demikian itulah agama yang lurus. Apa yang maksud Ibn Katsir agama yang lurus itu? وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Padahal mereka telah disuruh melainkan supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepada Allah dan menjalankan agama. Dikasih tahu apa poin dia?
memurnikan ketaatannya, mentauhidkan Allah dengan benar-benarnya dan menjalankan agama, melaksanakan perintah Allah. Menjalankan agama itu maknanya melaksanakan perintah Allah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaih annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dan kami tidak mengutuskan seorang rasul pun sebelum kamu, melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa tidak ada Tuhan melainkan aku. Maka sembahlah aku, olehmu sekalian akan aku. Surah Al-Anbiya, Allah sebut. Kerana itulah maka disebutkan dalam firman berikut, hunafa, yang dengan lurus, yakni menyimpang dari kemusyrikan dan menuju kepada tauhid. Kita simpangkan daripada benda yang boleh memusyrikkan kita, boleh menyengutukan kita kepada Allah, dan kita menuju kepada tauhid, mengesakan Allah sebenar-benarnya. Yang disebutkan dalam firman, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullah wa yajtanibut taghut. Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan pada tiap-tiap umat untuk menyerukan sembah Allah dan jauhilah taghut. Okey, dalam surah Al-An'am juga disebut sebagai makna hanif adalah keterangan yang lengkap, dan tidak perlu diulang lagi dalam bab ini, keterangan yang lengkap. Okey, kita tengok di situ. Ayat yang ke-6 pula, innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sesungguhnya orang yang kafir dari kalangan ahli kitab ialah orang-orang yang musyrik, akan masuk ke dalam neraka. Mereka kekal dalamnya, mereka telah seburuk-buruk makhluk. Tafsir Ibn Katsir menyebutkan apa maksud dia, innal ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Sesungguhnya orang yang kafir, yakni yang ahli kitab, orang-orang musyrik, masuk dalam neraka, mereka kekal dalamnya. Allah menceritakan akibat yang dialami oleh orang yang derhaka dan orang-orang kafir, menentang para rasul. Maka Allah akan masukkan mereka di dalam neraka kekal selama-lamanya, tidak akan berpindah dalam ta'iz. Yang ini seburuk-buruk manusia yang diciptakan Allah. Okey, cukup sekadar itu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.